Хозмаркет четкизиниң садыглары Кызыл хоорайның барык бүгүдезинде ажыттынган деп болур. Садып алыкчының кол сонуургалы чиик өртектер, янзы-бүрү барааннарның аразындан сагыжынга тааржырын шилип алыр аргазы болгаш доктаамал чиигелделер дээрзи билдингир. Мен бо кассамда чурттап турар болгаштың, үргүлчү-ле бээр кирер, мында акциялар база чоруп турар. Чижээлээрге, бир кружка, стакан садып аарга, улаштыр бир акшага белекке база бээр аан. Оон ам бо февраль 23 таварыштыр база эки сертификаттарны берип турар-дыр база, 200, 300, 600 акшаның иштинге дээш база. Оон үргүлчү-ле садып аар мен дуу, ооң мурнунда хоорай кирип, универмагты подвалындан деп бир магазин бар. Оон дуу 50 дугаарда база бар. Ынаар бар турган. Каа-Хем суурнуң Пионерская 29-та Хозмаркет садыынга кирип кээрге, шынарлыг барааннарның көвейи каракка дораан илдең. Садып алыкчыга эптиг болзун дээш, садыгның иштики тургузуун бажың дерии, бажың ажыл-агыйы, огородчу, туристчи дериг-херексел дээн ышкаш салбырларга чарып каан. Айтырыглар тургустунуп келзе, садыгның ажылдакчылары силерге тааржыр барааннарны айтып, сүмелеп бээр. Эр улус янзы-бүрү иштики, даштыкы ажылдарга ажыглаар херекселдерни, а херээжен чон косметика аймаан Хозмаркет садыгындан шилип тургаш садып ап болур. Уважаемые покупатели. Хүндүлүг садып алыкчылар, Каа-Хем суурнуң Пионерская 29-та чаа Хозмаркет деп садыгже силер бүгүдени чалап тур мен. Бистиң садыывыста доктаамал чиигелделер, дисконт карталары, белек сертификаттары силерни манап турар. Биске кээп, барааннап алыңар, өөрүшкүлүг уткуп аар бис, чалап тур бис. Бажың ажыл-агый талазы-биле тускай угланыышкынныг садыг Каа-Хем суурнуң төп кезээнде турар болгаш аңаа чедир чадаг-даа кылаштай берип болур. Хозмаркет ажыттынган соонда хоорай кирип, садыглар кезип, үе чарыыры албан эвес апарган. Үстүнде айыткан барааннардан аңгыда амыдыралдың кандыг-даа таварылгаларынга тааржыр янзы-бүрү белектер силерни манап турар. Хозмаркет. Ынак эштериңерге, чоок кижилериңерге болгаш акшаның шаалы-биле.